Shalom. Selamat Natal marihita saluhut na amang inang. Damang dainang hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tapasada marohata laho mamuhay parminggota diobason. Ima di mingguta minggu pesta parningotan hari hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus di Portibion lumobima ng dirohata. Ang giat marhitehon parminggota di tikyon natapuji guarna na badiay jala tatangion hatana nagabibohal ni partodiota di bagasan ngoluta si garupari dapotan pasu-pasu na mauliutus jalangulo na baru di bagasan ngoluta atong tapahibul marohata marhahoman mahita sa tokin. Amen. Tapukama parminggota maredehita sia bukwede nomor 52 ayat sada rodi ayat 3. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubo dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak,
pape tu abarana do sugot harajaon, jalabahenon na gowarna, si partahi halonganan ulu balang ni debata, ama saliling-liling na, raja ni hadameon, edehon hamuma sada edenay baru di Jahoba, edehon ma Jahoba ali sadok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka si pelebegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akka nabinahen nai, marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhaduhoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isi ni sadok tanoon, haleluya. Martangiang mahita. Ali di bata ama na di banua gijang. Puji-pujian na sa ngapon dohot hamuliaon mahusobahon hami tuho. Marningot silehonom muna balgai tu hami. Jolma na di pardangolanon. Ima anakmu, Yesus Kristus, na sinurumisian banua gijang alani hami. Gabi na dangol do ibana jalana pugos. Ola tubu di bara ni Bethlehem, asamamora hami, say rajai jala togu-togu mahami marhite-hite todimi, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Hudul mahamu. Maridema sian ina parari Kamis. Maridde mahita.
Kasihan ginjang doaro Parita na imparudo Una ulis itutu Umuan tu sudehamu Tibuan hangoruani Siluani amanai Ainai tuhara jaoni Pasuangon na jomai Tuhan imaho Jesus ro Dangolu dileaiho Dang marsine amro ami Dia maramagoani Hatani debata pajujuloli jamita turpuk di mingguta sadarion imana dienet sian panurirang ni si Sakaria di bidu pasiahon di ayat sia rodi ayat 10 tajahama margati soring songonon ma hatani debata Maria ia situtu maho ale boru Sion marolopolop maho ale boru Jerusalem idama na Roma rajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang na serep dorohana jala masihudul di halode dohod di anak ni halode ina-ina Jalaahu maniapon akahureta sian Efraim Doon akahuda sian Jerusalem Siap dohot sior tu hamusuon Dungi barita honon nama hadameon tuaka bangso parbegu Jala masuk tu gom-gomanna sian laut tu laut Jala sian batangaik Euprat Saha ro diaka ujung ni tanoon ido sahatna martua do akahalak na tumangihon hatani debata nau piopsa jala namangulahosa amin maredema sian punguan ina Naomi marede mahita
ni Tuhata na hinahulongan di bagasan Kristus Jesus. Di partikian na argaon ima di pesta parningotan hari hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus. Dilaw madihitatiki, dinalaho mangingot, jala mangarimang-rimangi, sude akadusa na taulahon, maradopon akadungata, keluarga lumobi ng maradopon debata. Isalani di bagasan uduk doho serep ni roha, romahita tuado pani debata, laho manopoti dohot manolsoli dosata nagudangi, mertangyang naho mahita di bagas roha tabi. Tapayuti hutma di bagas rohat tabi martangyang mahita. Ama namin na di banua gijang di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhan nami. Podo Tuhan pargugo naso hatudosan. Sito palangit doho tano. Mula ni nasa hasitongan dohot atigoran. Laho manghumi nasa manisia. Rodo hami marsobat wado pamu. Manol solidu sa dohot pangleson nami maradopon patikmu. Jujut dohami manguloi ela-ela ni sibolis. Dohot bako nami na jati. Natama situtudo honaw humuhami. Hobar tu pangleson nami. Alay na manol solidu hami di sude na jat na hubain hami. Ubay ni rodo hami tuado pamu. Pasahaton saluhut hadirion nami. Dohot manol soli sudido sa nami. Asima roham dihami. Sesama sudido sa dohot pangalosyon nami. Alito di parbadia. Sodangi marohan nami. Jala pargugui mahami mangulaw no Bartulomo ni roham. Paima hujalohami hanguluan sa liling nililing na. Di bagasan pakahulongin ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tuha sesani dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jahuba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahe tu itaw bartu akka dosata. Jala dang di balos tu itaw bartu akka hajahatota. Songon asi ni ama-ama tuaka anakna. Asi ni roha ni Jahuba. Diaka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul mamu. Maredema sian punguan narwastu.
Marede mahita. Tatangihon ma hatani di bata nagabiruhut di ngulunay baru di bagasan mingguta sadarion imana dienet sian panurirang ni si Jesaya di bidu papituhon di ayat 14 songonon ma hatani di bata di baheni apala Tuhan isa diri ma mangalehon sada tadda diamu idama gabi-gabian masada nambar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel ido sahatna atong rap martangyang mahita mangidugogo tutuhata debata ali Tuhan debata say pergugui mahami mangulahon nahobar tuhatami amin. Maredema sian kor ama.
Marede mahita. Sairo mahamuna akana persea Sairo mahamuna tu Tidak kol mahaporsyaw tay, songon na hina tidak kol idongata sa haporsyaw di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu naso hatudosan, namano palangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya tod di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na manaon na bernit, panguhuman ni Silatus, na matitarpajal do iba na dihaw pinorsilang. Jalatua tubanwa toru dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul isyamun ni debata Jehovah, amanay pargogo naso hatudosani, disima iba na mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sa dahuria na badia, uria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesa di dosa, dohot di hatay na madok, mula mangulu do sugot daging ni halak naong mate, ohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Udul mahamu. Maredema sian na posobulong ni Huriata. Tabi gima taba ni titing na masa dito nga ni Huriata. Titing na masa dito nga ni Huriata. Dung sipul parmingguon arianon. Di patupa Huriata do marulaon na badia. Alani pinangido tu damang dainang naing madohoti ulaw na badiai yaka ruas ni Huriata naong naiksidi manang naong malua. Napaduahon
di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 di Patupahuriata do parmingguon manang pesta Natal paduahon masuk 10.30 wib manang 10.30 jala di Patupado di si padidion na badia tuak kadak danak songonima tabahan ni titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa Minggon dinalaho para di rohata manomonomuhata ni tuhata marede mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasana sini roha ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Saloma manginang saluhna na marpungo di huriaon. Selamat Natal hita saluhna. Mauliate ma di Tuhata ka manginang. Lasdo rohata alaboy do hita tutu di Pataru de Bata sahatu ujung di tahun 2025 marnatal. Molo tarajumi do godangnya kahamolon na taadopi manang na nilupan ni bangsot di tahun 2025 ganggu do roha bohado nuaing boy do marnatal ale moliate ma molope tutu godang do kadongatan waing na marukil nang pe las ni roha natalo di Patupade Bati di hita. Alania kadamang dinang las marohata na marpungun waing di ngananon mamestahon ari hatutubu ni Tuhata asang giat marhite pesta Natal ta sedarion buhita lam di pahot maka porsiai Tuhata. Hata ni debata na gabe turpuk jamita di pesta Natal ta sedarion di parade do siap berita nauli na sinurat ni si Lukas di bidu na paduahon mamuka maisian ayat na perjolo sahat rodi ayat papituhon. Rap mahita mabuka bibilta jala rap hita majaha marsika soring di ayat papituhon non rap hita majahahon. Songonoma hata ni debata si jalota di bagasa pestata sederion. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikosuratan nasa jolma di gomgomanna. Jadi borohat masa sudi asa disurati ganub tubona ni pinasana. Pasurato dirina rap dohot si Maria orwanei naung gabe-gabean. Rak mahita majahahon di tubuh homma anak buha bajuna di borohosma di pihak koma tu bagasa panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasidia
Ima sa ni hatani debata nagabi berita nauli di pesta Natal tadi bagasan tikion. Akadamang din ang nakinahulongan ni Jesus Kristus nunga berita na somal turpukot tabigi. Jala sa di pahobbardo tuak ka pesta Natal so natahalaso di bagasa tikion. Jala mula tapatupa Natal mukid di bulan Desemberon nunga tung matse gudang diturihon manang pedijamitahon so dia do partording ni hatutubu ni Jesusi di Portibion. Akadamang din ang nakinahulongan ni Jesus Kristus taboto do so dia namasa di natarsurat di turpukon di patorang do di si takas so dia parnguluan ni si Joseph do si Maria naikon mulak na sida tubo na pasugit tu Bethlehem. Mulak na sida ala ni paretan ni Kaisar Augustus naikosuraton na sa jol maginomgoman na tubo na ni pasugit nabi. Daudo siyan Nazaret tu Bethlehem. Mar 110 kilometer. Jala dangadong do pe pesawat, dangadong do pe mobil. Iko merdalapak do hanakon mamulus siyan Nazaret sahatu Bethlehem. Takas di baritahon si Maria nunga gabi-gabian. Na nioro nito di perbedia ibana. Jala nga martunangan do si Joseph. Ala nang martunangan na sida, iko si Joseph mapasurato si Mariaon. Oroan nai. Jadi amang inang di perdalanan ni ngulu ni rumah tangga ni baruon natape dang na mangulu songon suami istri do pe ala hola martunangan alai marhite paretta ni debata unang huroh mabua si Marei gebe inatam dioloi si Joseph do ya manginang si Maria gebe inatana gebe istrina nanang do hono tuhita namang di bagasa tikyon songo dia do partupani pesta Natali na berjului tema di Natal tau di dok hatu tubuh ni Yesus amanginang jala pesta sedarion, sudedo dilia portibiom makalaso sedarion ari hatu tubuh Tuhan Yesus. Molo piadong nuaing na mencoba untuk mabenon gabi peringatan hari mualaf nasional din na alang buhita tetap do pesta Natal ari hatu tubuh Tuhan Yesus ati akan mengenang hati. Ini penting untuk kita ini. Ini sebuah tonggak sejarah iman bagi kita. Nanaing berengot tahudok nak yang akan mengenang, songo dia dohuro haparturen iya akan mengenang. Buasai kong gabe tubuh Yesus tu portibion. Jala songo dia do partupana. Ido nanang berengota. Urian itu kan nakinahulongan di Yesus Kristus. Taboto do partubuh di Yesus tu portibion tongod doi di tonga-tonga na kasituasi na sulit. Nanedopan ni bangsa Israel. Nanedopan ni si Joseph nang do si Maria akan menginang. Alani macarikot do Yesus itubuh. Tarajumi do nang golutta pesa tobas parpudion budang do kahamolon. Dadahola si Joseph na marhamolo di tiki. Salhu do bangsa Israel pe marhamolon. Nung ngaliling barita nauli dang di jalo nasida. Jala saud ibaga-bagay naing parsaulo nasida ma. Ima nanaing tubu masipalua. Tutu baga-baga na matcay mabayan harapan doon di bangsoy. Jala amanginang nanaing barengot tamusay baga sa turpukon. Hata ni debata naung tacahawon papatarho tuhita nuaing songo dia debata pamanat tungulu ni bangsonay. Natape gudang hamolon. Molo pe mga dopiak ka hamaolon bangsoy di tiki. Alam memang dangadong be panugunugu dinasida imahata ni debata. Masa kegelapan 300 tahun dang hiabe sahat hata ni debata. Ale toktong doang go debata ni pamanat do nasida amangina. Jala haroro ni Jesus tongod do di tonga-tonga ni hamaoloni. Oddo hulala na naing pasupas tu hita. Jala na naing rajumatta tu dirita nuaing. Buasa korikot hita musewar Natal. Kenapa kita harus tetap merayakan Natal ini? Apa maknanya bagi kita? Ido amangina ngate. Jadi pertubuh ni Jesus tongod doi gabi alus yak hamaolon ningulu di jolma. Di patupa de batadoi gabi alus tua kahamolon ning ulun jolmai. Buasa udo kami songoni. Takas do di surat si Lukas di somadok
Ia pertubuh di Yesus itongod doi hati Kaisar Agustus mamareta asa di patupa sensus tu sudejol maginom gomanna. Totua menginang peristiwaon dang holan catatan sejarah sabingo di surato di natar suraton. Alai lau manggobarhon situasi politik, situasi ekonomi na marhamaolon na menekankan di siaka menginang tarlumobima aka masyarakat kecil naikon pungutom mabajak muse. Dia mulo patupa sensus di tiki memang na lagi krisis do, nadong do ya anggaran di pamarenta mungkin kurang jadi sensus majo asa diboto manuto pajak. Jala biasa na pajak ko maborat to doon. Mulu pajak di halak Israel makana di sukun Parisi do Yesus ay boy do bayar pajak tu kesari. Alam memang ngasana cabora bihalakon mabayar pajak tu kesari ka mangina. Sampai Parisi pe dipangido do padapot ni Yesus. Ay buhado Tuhan, boy do mabayar pajak tu kesar. Memang pajak ditiki macebora doi di tonga-tonga ni masyarakat aka manginang. Apalagi matutonga-tonga ni aka masyarakat na metate. Imajo beban nama sa ditiki. Jalamusin na padua kung naking hamaolon na nilo pa niya kabangsi. Bayak ko ma ekonomi lagi krisis. Hapit ko pulang kampung mamudik. So ngon natalom man ang ngarayat ya ka manginang. Dipaksahon ni ko mula do sudi mudik. Ohado partupana. Marukil do bangso iya manginang mamirengak kanamase. Ohado paritaon dang boy juaon. Iko laksana hono todo. Alania manginang nang pesongoni situasi nama sa ditiki. Jadi do Natali alaniaha. Alamarhau duhod do si Joseph do si Maria. Laho mangului paretay na tape borat adopan nasida paretay ka manginang. Nanang do ono tuhita ka manginang. Nang sahat do tuhita berita na ulyon nang mamasu-masuhita ala ditatap debatado nang parnguluta. Budang do holso nata holsohon. Budang nga kasipikirata ka manginang. Sipata mahiu do hita. Marhui-hui mamering parnguluno. Toleh musiak kemungkin ekonomi, parhepengon, keluarga, sudi may tarsak ko natin ka manginang. Alay songon na idok natar surato. Jadi do Natali, jadi do Yesus tubuh di Bethlehem, daudui nakpe dau alaniaha duhon ni si Joseph do si Maria. Dinunuti do madala ning ulo na mauli. Dinunuti do amanginang. Naneng do hono tu hitanway mari belajar untuk tetap tekun. Tuhan sedang melihat hidup kita. Mari tetap tekun, bersabar. Tuhan sedang memperhatikan apapun keluh kesah kehidupan kita. Dia tahu dan dia mengerti. Yang terpenting bagi Tuhan adalah bagaimana kita taat dan bagaimana kita merendahkan hati kita. Bagaimana kita tunduk melakukan apa yang memang harus kita lakukan di hadapan Tuhan. Odona perjulu amanginang. Jadi do Natali, molo pe marumang hamaolo ni, hinorhon ni pareta ni pamareta. Jadi do Natali, molo pe ikong gabiloja si Joseph do si Maria mardala pa siya Nazaret tu Bethlehem. Ala adong hauduhon ni rohanasida. Argado. Nasi dia membayar harga itu emang. Mahal itu. Tetapi demi sebuah rencana Allah mereka taat. Bagaimana kita memahami ini? Dang songon na membalik ko tangan na marhapor sa na kamang. Ada sebuah proses iman yang dituntut oleh Tuhan lewat ketaatan, kesetiaan kita untuk tetap melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan dalam hidup kita. Di sini terjadi ini hatu tubuh ni Yesus ini. Aiko di Bethlehem do tubuh amanginang. Dang di Nazaret. Iko di Bethlehem, buhado parjadina. Iko mardala pakdo. Alinak pesongoni, marhite pareta ni Kaisar nang pinakin ni ibata, mangula di tonga-tonga ni sejarah ni bangsoi, diulahon si Joseph do si Maria do amanginang paretay. Ini yang pertama yang kita mau lihat. Jadi kalau kita mau merayakan Natal, mari taat. Mari tetap setia. Molo pe di pesta Natalon, adong akka holsota, adong akka sakta unang holso bibereng. Ale bereng mana nang tubuh Yesus di tonga-tonga ni hamaolon ni ngulutay. Na nang tubuh Yesus di tonga-tonga ni holso ni rohami. Asal Allah ho duktu Tuhani, Allah ho manguluy bano dengan benget. Sahat do ikut tubuh bagai-bagai. Ikut tubuh do Yesus di Bethlehem. Ikut tubuh di bana di tonga-tonga ni nguluta. Ima na parjulo amanginam.
Napadua kon tubuh Yesus di barani pinahan di do di si na met jalalea. Nagabi perenungan sa sitong na. Nga songonilo dyan na sida siya Nazaret to Bethlehem. Alay ko di barani pinahan do Yesus tubuh. Ini makna Natal yang harus kita renungkan dalam mga manginang. Yesus lahir di kandang domba. Paisolat nama sabi na sebenarnya sida di Belhola bona pasugi nama. Danga dong bijabu na sida di si. Di Nasaret do. Pertanyaan yang menjadi perenungan bagi kita. Takas do haturangan ni hatan di batamang gobarhon. Hatu tubuh ni Yesus di dong di nganan na lea na mekmet jalan na kotor. Ahamanan yang berekota di siya manginang. Bahasa ko di parani pinahan. Ini gambaran kehidupan kita ini sekarang. Od mahita nuaing na marnatalon. Om mahita nuaing na mamestahon natalon na mangina. Kenapa harus di kandang domba Yesus lahir? Masa iya? Tak ada sejarah seperti itu. Bukankah dia raja di atas segala raja? Naso tarpatuba de batado ibadah di tempat penginapan nanggo palasada di Bethlehem? Buado di rohatak kamangina. Apakah Tuhan tidak sanggup menyediakan satu tempat yang layak, paling tidak jangan di kandang domba? Tetapi apa makna ini untuk kita kamangina? Nanayang dohono tuhita, ubain nagabe di bara ni pinaha Yesus itu, buadong do alasan-alasan na logis na nang berengot na berjulo. Dangadong namana daibana. Ini, nakpenang marnatal hita gudang do la Kristen ang manada Yesus. Mari belajar manginang. Panadaot di Yesus ino uban na boy mana tapalos orang di ulut. Molos na tatanda Yesus manang buhape kunudak ng buhay kaprohata to Yesus. Belajar mengenal Tuhan itu maksudnya. Natal momen di mana kita benar-benar mau mengenal Tuhan. Siapa dia yang lahir itu? Alaya manginang. Sudejol mana di Jerusalem darong manadai. Aiseho. Ini sebenarnya alasan yang klasik ini. Ya. Banyak orang merayakan Natal, tapi sesungguhnya hatinya tidak mengenal Tuhan. Tidak mengenal Tuhan. Yesus tidak akan pernah lahir dalam hidupmu. Tuk sobongotan di debatado bagas ni halak. Naso mana day mana. Jadi momen Natal lo pakai mamanginang. Tak pakai maun sedarion. Marhite pesta Natal sedarion ikolam takasma panadota di Yesus naroi. Unang be alang soalang. Unang beremang remang apalagi dokter tadati. Dia tahu doh hitamar Natal. Bagaimanalah makna Natal kalau kita tidak mengenal Tuhan. Tidak ada artinya itu. Nah kedua kon. Gabe di barani pinahad do Yesus itu. Ala niyaha. Ala danga dong naolo majako ni bana. Buasa ng jako. Ala memang ni tada. Kan sadalad di. Makana suliki maju manginang ulutan wae. Buhado. Apakah engkau sudah mengenal Tuhan itu dengan benar? Belajar mengenal Tuhan. Paulus mengatakan yang ku kehendaki ialah mengenal dia dan kuasa kebangkitannya. Di mana aku akan menjadi sama dengan dia dalam kehidupan dan kematiannya. Sehingga ketika Paulus menyatakan dia mengenal Yesus. Apa yang dahulu merupakan keuntungan sekarang kuanggap rugi bahkan sampah. Buhado hita. Budang dohla Krishna saya mempertahaton hadiriona. Nagpenang mangului Tuhan di doh hatana. Dangan dong hadirion di Tuhan di bagasang uluna. Belajar kita manginang. Alas utatan day ba namang datajakon. Bayakon dituktuk majawi inang tolong maju inatakon naing seorang on hipas. Ada kuta doh. Isi utusan majo. Ngeri kali ya manginangnya. Ini luar biasa ini. Alay Natal. Pernatal dia manginang. Budang dok ilustrasi da benot taringo tu cerita Natal nate. Budang. Buhado pada dokter di bata. Buhasa dak tajalo natalidinggan. Memang hati kita yang menjadi masalah di sana. Napatuluhon buasa magabe di barana pinahan alasan klasik hodo amanginangate. Nabuy logis at tusata buasa may ko di barani pinahan Jesusi tubuh. Laho manggobarhon hadiriota do barani pinahan nakotori, narwai, namemeti, nahulumi. Ima hadiriote. Naing papataroni di bata tuhita dirita sadiri om mahuamang om mahoinang na naing sitopotokku. Ini dia manginang. Ini Natal. Ini Natal ang manginang.
Unang tabay songon. Memang gabi di barang pinahan nun aking. Ala memang dang di jalo. Ala nang kapalay tolak. Buas sodok soni. Sada siyan na puna penginapan ni. Dang pula ni tolak. Alay dok. Alay molol hamu. Adong do barani pinahan nami di sahal. Cobalah dulu hati siapa lah yang seperti ini. Pengadi bereng songoni sorak ni si Maria. Nang gua pala jabunenya dibuka di ruang tamu nai. Waduh logika berpikir tadi amang ina. Ale om hadiri otta. Na kotor na ruana selalu perhitungan. Ati amang ina. Maretong-etong. Roado pangalahu si songonon. Roado pangalahu songonon. Ngaro Jesus di mana? Alay dang arong disama di barani pinahanan. Aka manginang banyak orang berperilaku seperti ini. Aka parohaw na sohasea dang itolak Jesus. Dang itolak. Tetak do di rohan nang di mana do Jesus i. Ale rohan la kasea. Bukti na buah. Nang benon na do Jesus i diingaran na paling rohan na paling pudi. Dang itolak ka manginang. Banyak orang Kristen seperti ini. Enggan dia menolak Yesus. Tapi jangan membuat Yesus menjadi utama. Aku dong yang utama. Jadi baik majesi seorang mai pudi-pudian. Artinya apa? Moloriko situ tu hijau. Kan itu? Moloriko situ tu anu Tuhan ini. Tuhan urup hijau ini. Pembantu matong doa kalan asing. Inilah karakter kekristenan kita sekarang. Banyak seperti ini. Parohota, hadiriota do nakotor narwa. Na digobar honi barani pinahan ya mangina. Ini orang-orang di Bethlehem seperti itu. Ale yau yakin dangadok kita nasokoni ya teman. Dangadok kita nasokoni. Amin. Unang adong nasokoni parohon nasoasi ale ngamar Natal. Ikotikos payas roham. Padenggam parohom. Asat ditadaho ibana. Jalan bana daw mima maboko majakon ibana di ngulung. Ay molomian ibana di nguluta. Nak pekotor barani pinahani marsangap do di batarisi. Nakpe kotor barang dipinahani marsangap do banua gijang disi. Ngolupe nakpe dirajumi roham narwana kotor na mardosa molo diukapodo roham tu Jesus. Nabuhi pa yason ni Tuhan do gulumi. Nabuhi pa sangapon di debatado dirina di ngulum. Bereng barang dipinahani. Ahay dok surusuan ni. Hasangapon mali debatada di gijang. Dami madi tanon. Surga bersuka cita. Nakpe di barang dipinah na kotor, narwa, na memet. Jadi ahad na nang bareng tamang ina. Marnatal luhita kan? Kita sedang bernatal lamang inang ya. Mari belajar. Iko na dong do ipola ni Natal ubono tamulak. Una kolaya hola praya sabingo tal halason. Penampila perduru tahiasi. Ale pamanat ma. Rohamdo na nang sigatan ni debata di pesta Natal ta sedarion. Asa ditadaho Jesus do dinggan. Jala molo nungay tadaho ibana. Buka maroham mamanginang. Jakom maibana. Buka maroham. Asa unang holar parohon na sohasya tarida. Alay mo tup pero nga kaparohon na sohasya didirita. Payason ni Tuhani songobarani pinahani. Gabirodo ka parmahan rotus yan non mangulo ibana. Gabirodo na nga ka parangan siyan timur ya. Para pistar sa timuri, Roma no baybana, di barani pinahani. Artinya, barani pinahan na solayak na kotori, boy do di siyapi pasang po debata. Waduh di rota mangina. Nasa tarajumi rota dang layak aku Tuhan, aku ini orang berdosa Tuhan. Aku ini tak ada apa-apanya Tuhan. Tak persoalan nih bagi Tuhan. Yang terpenting izinkan Tuhan ada di dalam hidupmu. Engkau akan dimuliakan Tuhan. Engkau akan diangkat Tuhan. Engkau akan diberkati Tuhan hidupmu. Ini rahasia kita sebagai orang beriman. Dang di paretoko debata hahuranganmu di jolona. Dang di paretoko debata dusam. Ala di dusam do ibanaro. Ala ni hahurangata do Jesus si pasi kopon hahurangata. Jadi ini Natal yang kita rayakan hari ini. So gabi lewat Natal tahunon. Ada temang. Siya tahu tu tahu mar Natal. Ay jangan hay baru di roha. Pesta Natal 2025 ini Tuhan hidup naking tubuh Yesus, hatu tubuh ni Yesus. Iko tutudo ibana tubuh di rohata. Ala di bereng debata parrohau ni hala Kristen waing macerwa. Pacerwa parrohau ni hala Kristen waing. Sehingga digobarhon naking di ayat na parpudia kamang. Di tubuhom ma anak buah bajuna. Di borhos ma. Di piakom ma di bagasa panggagatan. Ala soadong inganan na asing di parmianan na sidai.
dilului Jesus nunuaing rohatta. Molo pedang adong di Bethlehem inganan na asing nuaing dinatalo na manginang. Adong do rohatta ti manginang ati. Adong do roham na bu inganan hasurangan ni Jesus. Amen. Adong do rohatta, adong do keluargata, do matutuhani. Tuhan molo pe di Bethlehem dang adong inganan hasuranganmu. Iso keluarga nami Tuhan, seorang maho di keluarga nami. Dison diriku Tuhan, seorang maho diriku. Ima ko meta sederio. Dison huria nami Tuhan, seorang maho Tuhan di huria nami on. Harus seperti itulah Natal ini kita maknai sekarang. Kalau tidak, merisuang maidokati amanginang. Merisuang manatal molso benar-benar seorang Yesus di kita. Unang songono beate. Ala sodong inganan nina. Sahatu sadarion dilului de batado inganan ni. Nek tu di mana seorang. Kita mahi hasorangan di Tuhan yang manginang. Kita tempat di mana dia akan lahir. Jemaat ini semua tempat di mana hari ini Tuhan akan lahir lagi kembali ke tengah-tengah kita. Supaya dia pulihkan kita semua. Budang doy sunak kana susah nuaing. Budang doy sunak kana marsak na mahiu. Izinkan Tuhan masuk di hatimu. Buka hatimu tu Tuhan. Maka Tuhan akan memulihkan keadaanmu. Ekonomimu, rumah tanggamu, anak-anakmu, masa depanmu, karirmu. Izinkanlah hari ini. Di momen Natal ini pastikan kepada Tuhan. Buat petisi di hadapan Tuhan. Aku ada di sini Tuhan tempat engkau lahir. Lahirlah dalam hidupku. Lahir dalam keluargaku. Lahirlah bagi anak-anakku juga. Lahirlah bagi keluargaku semuanya. Lahirlah juga di tempat pekerjaanku. Maka kita akan melihat nyanyian malaikat akan berkumandang di sana. Hasanga puma di debatana di gijang. Dame ma di tanoon di akabangso halomuani. Amin. Martangnya kita. Mauliate madiho ale debata Jehovah amanami. Nama natap ngulu nami. Nama parohaho kami. Jalan awalo maruduk ni roha magibati kami. Disodo kami nuaing Tuhan. Bangsom na marpungu dison. Na hinokop ni budar ni Jesus Kristus tu kami nuaing na marpungon. Ukap marohanami Tuhan. Asa tutuhu tanda kami ibana. Molo pe di bagasan kami meton haroroan nay. Ale laho patupao di kami habalgaon hasangapon. Tutu ale Tuhan. Jok do ala hurang hutanda kami ho. Gabi hurang ho jakok kami. Jal ima parohaon namin na sa lelingon. Ale salerion na marpesta natal kami sudi na marpungu di son. Molo pe di Bethlehem dangadong inganan hasorangammu. Ale nuaing dohono nami matuho ali Jesus disodo rohanami sorang mahotuhat rohanami disodo tuhak keluarga nami sorang mahotuhat tutonga-tonga ni keluarga nami disodo Tuhan huriam sorang mahotuhat tutonga-tonga ni huriamon asa ditonga-tonga ni ngulu nami di keluarga nami di akaulaw nami di huria nami o Tuhan buhi marsangap guarmu hasangapo di debata di gijang dame nang ditanon di ngulu nami saluna naung majakon ho sorang di tonga-tonga nami. Atau pasu-pasu mami selalu na Tuhan, palos kami ulak sa pesta natal nami umbarlas di roha sa derion. Asa mangulu kami diho, jalaho di bagasan kami. Mariti Jesus, Tuhan nami moliate madiho Tuhan. Amin. Maredema hita. Si palua
Hatani debata na mangarade rohata pasahato piliata tutuhata ima na tersurat di Matius bidu 2 ayat 10 sada songono mahatana. Laos dibongoti mabagasi gabi di ida madak danahi do si Maria inanai dungi manukap manasida marsoba tudak danahi dirukari maartana sida sere amijo do akan angur parsobon nasida tuibana. Amin tapasa ma piliata tutuhata. Rim mahita jongjong. Tapasahat ma peliato tutuhata martang yang mahita.
Ali di bata manami na di Banua Gijang, di parhatopot rohanami do siya nuduk ni rohanami. Hodo muwalina sa ulibasa na mauliutus. Dison hupasatami do pilihan hamuleton nami tuho. Sejalo jala pasu-pasu mapilan namion. Asa gabe dala panidangion parsaura dohot ulaon asini rohay di huriamon. Bahem mangulu nami gabe pilihan na Bartulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajommu. Holong hasitonga dohot hadamiommu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa setoktong hami madok mauliate tuho. Di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tumahan indinggan iroham, silehonon nami baiklas iroham, nang serenang perak dan pinang hidup, ay rohana iya samping dolomon. Atong rohana mi mapeleani, o Jesus hasian say jalomai, iyas jalason ang mabay nakai, tokong gabedo rohami. Ali de batama nami na sumarmula jala na sumarujung. Diari na pinarbediamon. Uduk dohami da do pamu madok mauliate do mamuje guarmu. Hobar tupadan hati gorami. Ainunga dilihok ko anak munasa sa dayto portibion. Asaybana gabe si palua di hami. Na manesa sudidu sa dot pangaloson nami tuho. Daktar dudo pikiran manang pangatuson nami. Bidang na doho bagas niya siniroham. Gabiolo dohami disonggopi ganggu ni roha. Alan iya le Tuhan de mata amanami para holong roha. Taitima hami tuho. Asa bisuk na siya koima. Manugunu dohot mangiring-iring hami. Asa unang ganggu roha nami makaporsay padami. Asa di parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus sedarion. Miad di hami roha na marhatopoton na rodo muse anakmu gabiraja dohot panguhum. Asa margugu hami muse dia kataon dohot ari na pinaradim diganup hami. Hupa solhot hami mahobar tulomo ni roham. Asa saluhut pikiran ng pabahinan nami au halomoan diadopammu na badiay. Ali Tuhan Yesus jala si palua hami natubo di Bethlehem. Rodo ho gabi jolma asa marhite siyan ho tarbahik kami mga tusi dohot mga rajumi na hinalomohon ni demata na badiyay. Dang masadi pangajarion dohot parmahanyomi di hami aso ng mago hami alay gabi sa punguad di baga sa parsoran na tinubus mo. Say uluhom masudiruas ni Huriam asa marhite aripesta sa darion gabi taruli hay baruon haporsyon nami. Asalam tutuguna haporson nami di haluaon dohot hadameon namiduami tuisi ni portibion. Jalahuhut marparbui marhiti ang kapabahinan nami. Ajari mahami asa marhiti tod di Nasrep dohot naukap hujalo hami pabahinami di ngulu nami. Asa unang tubo roha na marungutungut do ganggu ni roha di ate-ate nami. Jala unang adong roha na mahilolong di pabahinan nami. Diari sa derion, huingot tami do kadongan nami na suadong di tonga-tonga nami. Dakuboto hami aha si delen na sida nang bati marsaor dohot huriam mamuji do pasangapong warmo di tikyon. Hodo tuha pargugo na so hatudusan na boto jala na manada na sida. Alan imangido hami tuho, molo ala ni parsahito do nagabi pangabat di nasida, urupi jala pahiras manasida. Asa diari na mangihut. Buhi hamirak maredde, huhu mamuji asido olong ni roham. Molo alanya kelon na makarikoto portibion. Rodiaka pakorhon na do nagabi pangabat di nasida. Buam manasida tujulom, Bartulomo ni roham. Asa manada nasida hola di hodo jupa kami hatuao do las ni roha nago dame. Asa diari na mangihut, margugu hami mangadopi elala ni portibion. Urupi jala asima roham di hami.
di bagasan anakmu na nilihom mo di hami, asa partohap hami di haluaon, saliling nililing na ibagasan harajawm mo. Amin, alia manami na di banwagidjang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawm mo, say saot malomo ni roham di banwa tongosongon na di banwagidjang. Lehoma di hami sa erion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tu giho tu pangujunan, palua mahami siyan pangagong. Ayo puna harajawon, dot agung Atau kamu na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, mula mahamu siap pesta Natal tadi bagasa tiko di bagasa dame do las ni roha. Jalo kamu ma pasu-pasu siap Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat Hari Natal Marita Salukna. Dari sesuai dohot buah-buah nak kening dia idamang dot dainang, tabuat majotiki rehat kurang lebih 15 menit adorang so tapatupa marulaon na badia. Mula tema dihita.